na Vindi Clemence. Kufuatana na hali yenye iko kwa sasa, naweza sema kama tunateseka, na kama tunateseka inabidi tutafute usalama. Tuko chini, hatuna usalama, na kama watu hawana usalama inabidi kutafuta usalama, na usalama utatoka kwetu si peke. So uko na kia jikutanisha 18h soit 17h, tuko mwa insécurité, masasi ya hapa na pale, vitu venye vitawezekana, maunyanyashaji, na ukijikuta unaenda jitetea fasi hautapata ile mwata kusaidia kujitetea, ni kukuuliza tu na basi, na bata intervenir kitu. Kwa hiyo tujitahidi tupate usalama na tuwe watulivu kwa kila hali yenye tuko tunapitia kwa saa hizi, lakini kiuhalisia hatuko sawa, hatuko kiusalama kwa sababu hali hairuhusu, tuko mwa insécurité kabisa. Naweza nikaambia viongozi wachunguze kwa makini kwa sababu hatutaishi hivi. Hatuna amani na viongozi wetu wako. Kama viongozi wako inabidi watusaidie sisi watoto wao. Kama baba iko mtoto hawezi teseka. Kwa hiyo watusaidie tusiteseke ili na sisi tukue sawa wengine.